El grito de Alicia rasgó el aire como un cuchillo andaluz en la noche de Granada. ¿Por qué me mentiste, Marta? ¿Por qué fingiste ser alguien que no eras? Mi corazón se detuvo en el patio de los leones, donde el agua de la fuente parecía burlarse de mis lágrimas, y en ese instante, supe que el amor que había guardado como un tesoro en las entrañas de la Alhambra se desmoronaba como las murallas antiguas bajo un terremoto. Yo, Marta, de 28 años, con las manos temblando sobre el mármol helado, solo pude susurrar, porque te amaba tanto que temí perderte para siempre. Granada siempre ha sido una ciudad de secretos, un laberinto de callejones empedrados donde el pasado morisco susurra en cada sombra, y el presente se entreteje con pasiones que queman como el sol de julio. Nací aquí, en el barrio del Albaicín, hija de un zapatero devoto y una costurera que rezaba el rosario cada atardecer. Mi infancia fue un tapiz de fiestas de la Virgen y olores a jazmín, pero también de silencios opresivos, de miradas que juzgaban antes de entender. Desde niña, supe que mi corazón latía al ritmo de las mujeres, no de los hombres que mis padres soñaban para mí. Era un secreto que enterré profundo como las cisternas ocultas bajo la ciudad, fingiendo sonrisas en las romerías y besos castos en las verbenas. Todo cambió cuando conocí a Alicia, en una de esas tardes de primavera donde el viento del Sacromonte lleva ecos de flamenco. Tenía 26 años entonces, ella 24, y la encontré en la Plaza Nueva, dibujando el perfil de la Sierra Nevada con carboncillo en un cuaderno raído. Su cabello negro, corto y rebelde como las enredaderas del Generalife, enmarcaba un rostro que parecía esculpido por los ángeles de la catedral, ojos marrones que brillaban con la curiosidad de una poeta, labios que se curvaban en sonrisas que desarmaban fortalezas. Yo era guía turística en la Alhambra, vestida con faldas largas y blusas que ocultaban mi figura, explicando a grupos de extranjeros los susurros de los sultanes. Pero ese día el grupo se dispersó, y ella se quedó preguntándome no por historia, sino por el alma de Granada. ¿Qué esconde esta ciudad en sus venas?, me dijo con una voz ronca que olía a tabaco y a sueños rotos. Yo, que siempre había sido la oyente, me convertí en la narradora. Le hablé de las amantes prohibidas de los reyes nazaríes, de cómo Boabdil lloró al dejar su paraíso, y ella escuchaba, con la cabeza inclinada, como si mis palabras fueran el hilo que tejía su propio destino. Al atardecer caminamos por el mirador de San Nicolás, donde la Alhambra se tiñe de oro contra el cielo púrpura. Allí, bajo la mirada de un gitano que tocaba la guitarra, nos besamos por primera vez. Fue un beso torpe, salado por el nerviosismo, pero dulce como el azúcar de las pipas de la feria. «Eres mi musa, Marta», murmuró ella, y yo creí que el mundo entero cabía en ese instante. Pero los secretos, como las cuevas del Sacromonte, no se mantienen eternos. Fingí ser sensible porque sabía que le gustaba, pero soy mujer, y eso cambió todo. No era que yo fingiera ser hombre, era peor. En mi juventud, para encajar en el mundo de mi familia, había coqueteado con la idea de un noviazgo falso, un velo de normalidad que me permitiera respirar sin ahogarme en el escándalo. Tuve un prometido efímero, un carpintero del Realejo llamado Javier, a quien usé como escudo. No lo amaba, pero lo dejé creer que sí, hasta que él descubrió mi verdad en una noche de confidencias ebrias. Se fue herido, jurando silencio, pero Granada es un pueblo grande con oídos pequeños, y los rumores viajan como el viento siroco. Alicia no sabía nada de eso. Para ella, yo era la guía romántica, la amiga que compartía tertulias en las teterías de la calle Calderería Nueva, donde el temoruno se mezclaba con risas y confidencias sobre amores imposibles. Ella era pintora, llegada de Madrid huyendo de un padre banquero que la veía como un trofeo para alianzas comerciales. «Quiero pintar el alma de Andalucía», decía, y yo posaba para ella en mi pequeño piso del Albaicín, con vistas a las cúpulas de la Alhambra. Nuestras sesiones se volvían íntimas, sus pinceles rozaban mi piel, y sus ojos devoraban no solo mi forma, sino mi esencia. «Tus ojos verdes son como los azulejos del patio de los Arrayanes», me decía, y yo me derretía, olvidando el peso de mis mentiras. Los meses pasaron como las procesiones de Semana Santa, lentos y cargados de incienso. Nos mudamos juntas a un apartamento en el barrio de San Antón, un rincón bohemio donde los artistas beben vino en las plazas y los vecinos cierran los ojos ante los besos robados. Nuestra vida era un idilio, mañanas de café en la churra, tardes de paseos por el río Darro, noches de amor susurrado bajo sábanas que olían a lavanda del Sacromonte. Pero el primer conflicto asomó como una grieta en el yeso de las casas nazaríes. Alicia quería presentarme a su familia en una visita sorpresa a Madrid.
Ellos me entenderán, Marta. Somos del siglo XXI, insistía, con esa ingenuidad que la hacía tan vulnerable. Yo, aterrorizada, inventé excusas, turnos en la Alhambra, un resfriado persistente. En realidad, temía que mi pasado saliera a la luz, que el fantasma de Javier, ahora casado y padre en Sevilla, pudiera susurrar verdades que destrozarían todo. Una noche de otoño, bajo la lluvia que azota Granada como lágrimas de los cielos, el secreto comenzó a filtrarse. Estábamos en una fiesta en la Peña de la Platería, un antro de flamenco donde las palmas retumban como latidos. Alicia bailaba con una gracia felina, su falda roja girando como las aspas de un molino, y yo la observaba desde la barra, con un vaso de manzanilla en la mano. Entonces apareció él, Javier, de visita por negocios, con el rostro endurecido por los años y una esposa colgada de su brazo. Sus ojos se clavaron en mí como dagas y en una parte, me arrinconó contra la pared ennegrecida por el humo. Marta, ¿sigues jugando con los corazones? Esa chica. ¿Sabe quién eres realmente? Su voz era veneno y yo, temblando, le supliqué silencio. Pero el daño estaba hecho. Esa noche Alicia notó mi palidez, mi distancia, y en el camino a casa, explotó. ¿Quién era ese hombre? ¿Por qué te miró como si fueras un fantasma? Le conté una media verdad, un viejo amor que terminó mal. Ella me abrazó perdonándome con besos que sabían a absolución, pero la semilla de la duda se plantó. Los días siguientes fueron de tensiones sutiles, llamadas que yo cortaba abruptamente, noches en que me despertaba sudando pesadillas de rechazo. Alicia, con su sensibilidad de artista, lo percibía todo. «Hay algo que no me dices, Marta. Nos está comiendo por dentro», me dijo una mañana, mientras el sol entraba por las celosías de nuestra ventana. Intenté negarlo, pero las palabras se atoraron en mi garganta como espinas de cardo silvestre. El primer gran conflicto estalló en Navidad, cuando su familia insistió en la visita. Alicia, harta de mis evasivas, compró los billetes sin consultarme. «Vamos a Madrid o esto se acaba», decretó con los ojos llameantes. El viaje fue un calvario, el ave traqueteando como mi pulso acelerado, y al llegar, la casa de sus padres en Chamberí, un palacio de mármol y pretensiones, me aplastó. Su padre, un hombre de traje impecable y mirada de halcón, me escudriñó como a una intrusa. «Así que eres la amiga de Alicia», dijo con ese tono que en España significa juicio sin apelación. Su madre, elegante pero fría, sirvió paella con manos que temblaban de desaprobación contenida. Durante la cena, las conversaciones giraron en torno a bodas y herencias, y yo me sentí como una mora en la corte de los reyes católicos, expuesta y condenada. Aquella noche en la habitación de invitados, Alicia y yo nos amamos con desesperación, como si el mundo acabara al amanecer. Pero al día siguiente el desastre. Su hermano menor, un chaval de 19 años con teléfono en mano, encontró fotos antiguas en mi bolso, una de Javier y yo, sonrientes en una feria de Málaga. «Es tu ex», gritó, y el caos se desató. Alicia palideció, su padre rugió sobre engaños y vergüenzas, y yo, acorralada, confesé todo: el noviazgo falso, el miedo al rechazo, como había usado a Javier para ocultar mi verdad. «Soy lesbiana y te amo a ti», sollocé, pero las palabras cayeron en oídos sordos por el escándalo. Alicia me miró con traición en los ojos. «¿Me has mentido todo este tiempo? Nuestra historia es solo otra farsa». Huimos de Madrid esa misma tarde en un taxi que olía a derrota. El silencio entre nosotras era un abismo, y al llegar a Granada, ella se encerró en su estudio, pintando furiosamente lienzos negros de rabia y confusión. Yo vagaba por las calles, visitando la Alhambra como una peregrina, buscando en sus jardines la paz que se nos escapaba. Semanas de discusiones, ella acusándome de cobardía, yo defendiéndome con el peso de una sociedad que aún lapida los amores como el nuestro. «En España hemos avanzado, Marta, pero tú vives en el pasado», me espetaba. Y tenía razón, mi miedo era una cadena forjada en la España profunda, donde las madres rezan por hijas normales y los pueblos murmuran sobre desviadas. Pero el amor, tenaz como el romero de la Alpujarra, no se rendía. Una noche de luna llena, Alicia irrumpió en mi habitación, con las manos manchadas de pintura y los ojos rojos de llorar. «Te odio por mentirme, pero te necesito más que al aire», confesó, y nos fundimos en un abrazo que sanaba heridas. Reconstruimos ladrillo a ladrillo, terapias en el centro LGTB de Granada, conversaciones honestas bajo las estrellas del mirador y un pacto de no más secretos.
Parecía que el sol volvía a brillar en nuestra Sierra Nevada. Sin embargo, los dioses de la Alhambra, caprichosos como los sultanes, tenían otros planes. El verdadero conflicto, el que nos rompería en 1000 pedazos, acechaba en las sombras de un pasado que yo creía enterrado. El segundo acto de nuestra tragedia comenzó con una carta, un sobre amarillento que el cartero deslizó bajo la puerta como un veredicto de los inquisidores. Era de Javier, no una amenaza sino una súplica: Marta, mi esposa está enferma. Necesito verte por el bien de todos. Mi estómago se revolvió como las aguas del Darro en tormenta, y aunque se lo conté a Alicia esa misma noche, cumpliendo nuestro pacto, la desconfianza renació como maleza en las grietas del empedrado. Ve si quieres, pero no me dejes fuera, dijo ella con voz tensa, y yo asentí, prometiendo transparencia. Javier me esperaba en una taberna del Realejo, un lugar de azulejos desconchados y olor a guiso de conejo. Tenía 32 años ahora, el cabello ralo y surcos en la frente que hablaban de noches en vela. Su esposa, Clara, padecía cáncer, me explicó, y en su delirio, había mencionado mi nombre, reviviendo viejos rencores. No le digas nada a Alicia, suplicó, pero yo, fortalecida por nuestro amor, grabé la conversación en mi teléfono, un acto de paranoia que luego me perseguiría como un pecado. Esto queda entre nosotros, le aseguré, y salí de allí con el corazón pesado, pero aliviado de haber cerrado esa puerta. Alicia me recibió con brazos abiertos, pero sus ojos escudriñaban los míos en busca de mentiras. Esa semana intentamos normalidad, un picnic en los Jardines del Triunfo, donde comimos aceitunas y hablamos de futuro, un viaje a Sevilla, quizás, o adoptar un gato callejero. Pero la ciudad conspiraba. Granada, con su mezcla de devoción y disipación, amplifica los dramas. En la plaza de Beiber Rambla, oí susurros sobre la guía lesbiana y su pintora, chismes que viajaban de boca en boca como el vino en las bodegas. Mi madre, devota como pocas, me llamó una tarde: hija, el cura dice que el pecado no se lava con lágrimas. Arrepiéntete antes de que Dios te castigue. Colgué furiosa, pero el veneno se filtró. El conflicto escaló cuando Alicia recibió una oferta. Una galería en Barcelona quería exponer su serie Almas de Granada, inspirada en nosotras. Es nuestra historia, Marta. Vamos juntas, hagamos de esto un nuevo comienzo. Su entusiasmo era contagioso, pero yo, anclada en el miedo, vi fantasmas. ¿Y si Madrid se enteraba? ¿Y si Javier hablaba? Acepté a regañadientes, y el viaje fue un bálsamo temporal. Barcelona, con su modernidad catalana, nos permitió ser libres, manos entrelazadas en el barrio gótico, besos en la Sagrada Familia sin miradas de reojo. Vendió 3 cuadros y en la fiesta de inauguración, brindamos con cava, por nosotras eternas. De vuelta en Granada, la grieta se ensanchó. Una mañana, mientras yo guiaba un tour por la Casa Real Alta, mi teléfono vibró con un mensaje anónimo: Alicia merece saber la verdad sobre ti y Javier. El pánico me invadió. ¿Quién? ¿Un vecino cotilla? ¿El mismo Javier, arrepentido de su silencio? Corrí a casa encontrándola pintando con música de Lorca de fondo. «Hay algo más, ¿verdad?», preguntó sin volverse. Le mostré el mensaje, y en lugar de consuelo, surgió la tormenta. ¿Grabaste la conversación? ¿Me espías como a una criminal? Explotamos en acusaciones, yo de su paranoia, ella de mi opacidad. «Confías más en tus secretos que en mí», gritó, y lanzó un pincel que salpicó pintura roja en la pared, como sangre de un toro en la plaza de toros. Esa noche dormimos separadas por primera vez desde que nos mudamos. Yo en el sofá, reviviendo memorias, mi primera crush, una compañera de colegio en el Instituto de la Concepción, a quien besé en el baño y juré secreto eterno. Ella se mudó y yo me quedé con el vacío, aprendiendo a amar en silencio. Alicia, al otro lado de la puerta, lloraba, y supe que el amor nos estaba matando lentamente, como el veneno en las copas de los dramas de Calderón. Los días siguientes fueron de guerra fría, comidas en silencio, paseos solos por el Albaicín. Intenté terapia de pareja en el centro de la calle San Antón, pero Alicia canceló la segunda sesión. Necesito espacio, Marta. Para pintar, para pensar. Su ausencia era un vacío que llené con turnos extras en la Alhambra, explicando a turistas japoneses los amores truncos de los sultanes, mientras mi propio corazón sangraba. Una tarde en el salón de embajadores, me derrumbé ante un grupo vacío, sollozando contra los arcos de estuco. «El amor es una cárcel de oro», murmuré, y una anciana visitante con pañuelo en la cabeza me consoló: «En Granada, hija,
los secretos matan, pero la verdad libera. O te quema. El punto de no retorno llegó con una llamada de mi hermana menor, Paqui, desde el pueblo de Guadix. Mamá está mal, Marta. Ven, antes de que sea tarde. Mi madre, postrada por un derrame, me suplicó en su lecho, arregla tu vida, hija. Encuentra a un hombre bueno como Dios manda. Sus palabras, débiles pero punzantes, reabrieron heridas. Volví a Granada destrozada, solo para encontrar a Alicia empacando, me voy a Barcelona por un mes. La exposición se extiende y necesito aire. Su voz era un hilo y en sus ojos no solo dolor, sino resignación. No es el fin, dijo besándome la frente, pero ambas sabíamos que era una mentira piadosa. Sola en el apartamento el silencio era ensordecedor. Bebí vino tinto en la terraza, mirando las luces de la Alhambra como estrellas caídas. Recordé a Lorca, verde que te quiero verde, y lloré por el verde de mis ojos, que Alicia tanto amaba. El mensaje anónimo llegó de nuevo, pregúntale a Javier por la noche en Málaga. Mi sangre se heló, ¿qué noche? Corrí a su taberna, pero él había desaparecido, dejando solo deudas y rumores. Llamé a Alicia histérica, pero su teléfono estaba apagado. En pánico busqué en mi mente, ¿había algo más que Javier pudiera saber? Entonces el recuerdo me golpeó como un rayo, una noche de juventud, ebria de sangría en la feria de San Antón, donde Javier y yo. No habíamos cruzado la línea, pero los besos, los toques inocentes, ¿habrían bastado para manchar nuestra pureza? Desesperada, viajé a Sevilla en autobús, enfrentando a Javier en su taller. Dime qué sabes, exigí. Él, con ojos de perro apaleado, confesó, nada, Marta. Solo quise protegerte, pero mi hermano oyó rumores y, lo siento. Era un blaf, pero el daño estaba hecho. Volví a Granada al anochecer, solo para encontrar la puerta abierta y una nota, no puedo vivir con dudas. Adiós, Alicia. El apartamento estaba vacío, sus lienzos arrollados como almas heridas. Caí de rodillas, el suelo frío contra mi piel, y grité al vacío, ¿por qué el amor duele tanto en esta tierra de pasiones? Pero Granada no deja morir a sus hijos. Al amanecer, un vecino gitano, viejo amigo de mi padre, me encontró y me llevó a su cueva en el Sacromonte. Allí, entre velas y guitarras, me curó el alma con cuentos de amores gitanos que sobreviven al fuego. El amor verdadero, niña, es como el flamenco, duele pero baila. Juré reconstruirme, pero el vacío de Alicia era un pozo sin fondo. Los meses sin Alicia se estiraron como las sombras del atardecer en el Sacromonte, largas y melancólicas, teñidas de un rojo que recordaba la sangre de los toros en la maestranza, no la mía, sino la de un corazón herido que aún latía por ella. Granada, mi amada traidora, se convirtió en un escenario de fantasmas, cada esquina del Albaicín susurraba su risa, cada arco de la Alhambra evocaba sus besos. Yo, Marta, me hundí en el trabajo guiando Tours con una sonrisa mecánica, explicando los susurros de los jardines nazaríes mientras mi propia voz interior gritaba de silencio. Mi madre falleció en Guadix, un funeral austero donde Paqui me abrazó por primera vez sin juicios, sé lo que eres, hermana. Y te quiero igual. Fue un bálsamo amargo, pero el duelo por Alicia eclipsaba todo. Entonces el destino, caprichoso como un duende morisco, intervino. Una postal llegó de Barcelona, exposición extendida. Pienso en ti. Ah. Mi pulso se aceleró, ¿esperanza o tortura? Respondí con una carta temblorosa, vertiendo mi alma en páginas que olían a jazmín. Vuelve, mi amor. Sin secretos, solo nosotras. Semanas de silencio y luego un email, necesito tiempo. Pero Granada me llama. El reencuentro fue en la estación de tren, bajo un cielo de nubes que amenazaban tormenta. Ella bajó del vagón con el cabello más largo, ojos hundidos por noches en vela, y un lienzo bajo el brazo, un retrato mío, con ojos verdes que sangraban vulnerabilidad. Nos abrazamos en el andén, un nudo de sollozos y promesas, y esa noche en nuestra antigua casa, hablamos hasta el alba. Te extrañé tanto que pinté tormentas, confesó, y yo le mostré las cicatrices, la terapia sola, las noches de flamenco en cuevas donde bailé mi dolor. Reconstruimos con cautela, como alfareros en las talleres de Fajalauza, cenas compartidas de gazpacho y jamón, paseos por el río Genil donde lavábamos culpas. Pero los secretos, tenaces como la hiedra, volvían a trepar. El anónimo insistía,
mensajes que ahora incluían fotos borrosas de mí y Javier en esa feria maldita. Alicia los vio, y aunque juró creer en mí, la duda era un gusano que roía. El conflicto se avivó en primavera, durante la feria de abril, no la de Sevilla, sino la nuestra, modesta pero ferviente, con casetas llenas de rebujitos y sevillanas que giran como derviches. Invitamos a amigos del centro LGTB, una noche de celebración por nuestro renacer. Bailamos, reímos y por un momento el mundo fue nuestro. Pero Javier apareció, ebrio y arrepentido, arrastrado por un primo común. Marta. Necesito hablar, balbuceó y en el caos de la música, me arrastró a una esquina. Clara murió. Y antes me dijo que tú fuiste la causa de todo. Era delirio de moribunda, pero sus palabras cayeron como plomo. Alicia lo vio todo, interpretando el abrazo torpe como traición. Otra vez él. ¿Qué escondes, Marta?, gritó sobre las palmas. La feria se detuvo para nosotras, amigos nos separaron, pero el daño era irrevocable. Esa noche en casa, la confrontación fue un huracán, ella lanzando acusaciones, me usas como tapadera, como a él. Yo defendiendo con verdades a medias, era un escudo, no un amor. Revelé todo, los besos juveniles, el miedo que me paralizaba, como había grabado a Javier por paranoia. Eres una mentirosa patológica, sollozó ella, y huyó al estudio, atrancando la puerta. Días de limbo, yo durmiendo en el piso de Paqui, ella pintando furias abstractas que vendió a una galería de Madrid. Intenté llamarla, pero sus mensajes eran fríos, necesito espacio, de verdad esta vez. El aislamiento me rompió, visité la tumba de mi madre en Guadix, donde el viento del desierto me susurró, el amor propio primero, hija. Regresé fortalecida, pero el anónimo escaló, un email con pruebas, una carta falsa de Javier confesando un affair. Alicia lo recibió también, y explotó el escándalo. Me llamó a medianoche, ven ahora, o se acaba para siempre. Corrí al apartamento bajo la luna del Ramadán, donde los moros de antaño ayunaban secretos. La encontré sentada en el suelo, rodeada de fragmentos de lienzos rasgados, nuestros retratos destrozados. Dime que no es verdad, suplicó con voz quebrada. Confesé lo inconfesable, no el affair, sino mi cobardía crónica, como había permitido que el miedo dictara mi vida. Te amo, Alicia, pero soy prisionera de mi pasado. Ella lloró y en ese llanto compartido surgió una verdad brutal, yo también tengo secretos, Marta. En Barcelona besé a otra. Por venganza, por dolor. El mundo se derrumbó, su traición, espejo de la mía, nos dejó en ruinas. Pero en las ruinas, como en las excavaciones de la Alhambra, se encuentran tesoros. Hablamos hasta el amanecer desnudando almas, su beso impulsivo, mi velo de mentiras. Somos humanas imperfectas como esta ciudad, dije y ella asintió, trazando mi mano con un dedo manchado de pintura. Decidimos terapia real, no excusas, sesiones en el centro con una psicóloga que conocía los vericuetos del alma andaluza. Reconstruimos, pero el fuego del Sacromonte ardía. El anónimo era obra de un ex de Alicia, un madrileño celoso que había hackeado su email. Lo confrontamos por teléfono, una llamada tensa donde exigimos paz, y él, avergonzado, juró silencio. Parecía victoria, pero el verdadero alto trámite acechaba. La familia de Alicia, enterada por chismes de la feria, la citó a Madrid para un rescate. No iré sin ti, me dijo y viajamos juntas de la mano en el AVE, listas para la batalla. Su padre, en su estudio de libros encuadernados, nos recibió con frialdad, esto es una fase, Alicia. Encuentra a un hombre decente. Ella, valiente como una heroína de Galdós, replicó, Marta es mi vida, papá. Acéptalo o piérdenos. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac de un reloj antiguo. Él cedió a regañadientes con un sed felices pero discretas. Fue un triunfo pírrico pero nuestro. De vuelta en Granada, el verano nos envolvió en su manto de calor. Paseábamos por el Generalife donde los cipreses susurran promesas eternas y juramos no más sombras. Pero el destino, cruel poeta, tejía el clímax en las entrañas de la ciudad. El clímax irrumpió como un rayo en la tormenta de agosto, cuando Granada se ahoga en su propio aliento caliente y las fiestas patronales encienden las calles con pólvora y devoción. Habíamos planeado una escapada a la Alpujarra, a las White Villages donde el tiempo se detiene en terrazas de moras y cabras. Pero el destino nos retuvo, una llamada de Paqui, mi hermana,
anunciando su compromiso con un maestro de Guadix. Ven a la boda, Marta. Trae a Alicia. Mamá lo querría. Era una trampa disfrazada de familia, pero accedimos sedientas de aceptación. La boda fue en la ermita de la Virgen de la Cabeza, un rincón árido donde el sol quema pecados. Paqui, radiante en su traje de encaje, me abrazó. Sé que mamá te juzgó, pero yo no. Sed felices. Alicia, con un vestido azul que realzaba sus ojos, encantó a los parientes con su charla de pintora. Pero el veneno goteaba, tías chismosas susurrando sobre esa amiga tan pegada, y un primo borracho soltando: cuidado, Marta, que las de tu calaña traen mala suerte. Alicia lo oyó, y su sonrisa se agrietó como la tierra seca. La noche de la recepción, en una finca con vistas a las cuevas trogloditas, el conflicto estalló. Javier estaba allí, invitado por un lazo familiar lejano, con ojos inyectados en vino y rencor. Se acercó a Alicia mientras yo bailaba con Paqui, y le susurró algo al oído. Vi su rostro palidecer y corrí. Dime qué te dijo, exigí. Ella, temblando, repitió: que tú lo engañaste, que nuestro amor es una broma cruel. Era la gota. Javier, en su ebriedad, había inventado un affair para vengarse de mi rechazo pasado. Lo confronté en el patio, bajo guirnaldas de luces. Basta de mentiras. Destruyes lo único puro en mi vida. El río amargo, tú empezaste fingiendo amor por mí. Alicia intervino, gritando: ¿es verdad, Marta? ¿Me has usado como él? El salón se cayó, parientes boquiabiertos, Paqui pálida. Corrí al exterior, al desierto nocturno, donde las estrellas de la Alpujarra parecen juicios divinos. Alicia me siguió y allí, entre olivos retorcidos, nos enfrentamos al abismo. Te creo, pero duele tanto, sollozó, y yo confesé el núcleo. En mi juventud, besé a Javier para callar bocas. No amor, sino supervivencia. Pero contigo es real. Eres mi Alhambra, mi todo. Ella cayó de rodillas, arena en las manos. Yo también fingí fortaleza. Mi beso en Barcelona fue escape, no traición. Pero este es nuestro infierno. La pelea fue visceral, acusaciones que volaban como flechas moras, lágrimas que regaban la tierra estéril. Tu familia nos odia, grité. Tu pasado nos ahoga, replicó. Y en el clímax, el giro inesperado, Paqui apareció con el teléfono en mano. Había grabado a Javier confesando su mentira a un primo, solo quería joderla, como ella a mí. Lo reproducimos, y el alivio fue eufórico pero tardío. Alicia, exhausta, murmuró: necesito irme. Sola. Para sanar. Me dejó allí, bajo la luna, con el corazón hecho jirones. Los días en Guadix fueron purgatorio, sola en la casa familiar, ordenando fotos de mi madre que sonreía en bodas normales. Volví a Granada en bus, la ciudad me recibió con lluvias torrenciales que lavaban pecados. El apartamento estaba intacto pero vacío, sus cosas arrolladas. Llamadas ignoradas, emails sin respuesta. Me hundí en la depresión, dejando el trabajo, vagando por la Alhambra como un espectro. En el patio de los Leones, donde todo empezó con su grito, me senté junto a la fuente, dejando que el agua ahogara mis sollozos. Verde que te quiero verde, recité a Lorca, y un turista me fotografió, inmortalizando mi duelo. El punto bajo fue una noche de otoño, cuando el viento del levante trae locuras. Bebí hasta el olvido en una taberna del Foro Romano, y desperté con resaca moral. Paqui vino de visita: levántate, hermana. El amor no es posesión, es vuelo. Me inscribí en talleres de escritura en la Universidad de Granada, vertiendo nuestro drama en páginas que olían a tinta y redención. Pinté mal, pero con pasión, y bailé flamenco en el Sacromonte, dejando que el cante jondo expulsara demonios. Meses después, el giro, una exposición de Alicia en la Casa de la Moneda, en Madrid. Viajé sola, no como espectadora sino como cierre. La vi allí, rodeada de admiradores, su cabello corto de nuevo, ojos brillantes. Nuestras miradas se cruzaron, y el mundo se detuvo. Después de la inauguración, en un café cercano, hablamos. Te vi en sueños, Marta. Pintando tormentas sin ti. Confesiones fluyeron, su terapia, mi escritura, como el vacío nos había esculpido. Te amo, pero ¿podemos empezar de cero?, preguntó. Asentí, lágrimas en el café: sí, mi musa. Sin sombras.
Pero el clímax no termina en besos, Granada exigía más. De vuelta planeamos una vida compartida, pero el pasado rugió. Javier, arrestado por deudas, nombró mi engaño en un juicio menor, atrayendo prensa local. Chismes en Ideal de Granada, guía turística en escándalo lesbiano. Alicia furiosa defendió públicamente un post en redes: mi amor es verdad, no escándalo. El backlash fue feroz, trolls, familia dividida, pero nos unió como el fuego forja el acero. En el corazón del clímax, en la Alhambra nevada de diciembre, raro prodigio, nos encontramos en el Patio de los Leones. Bajo la fuente nos arrodillamos, prometo verdad eterna, juramos besándonos mientras copos blancos caían como absolución. El invierno en Granada es un milagro caprichoso, con nieves que cubren la Alhambra como un manto de novia, y vientos que susurran promesas de primavera. Después de nuestra promesa en el Patio de los Leones, Alicia y yo nos reinventamos, mudamos a un piso en el Carmen de los Mártires, un rincón sereno con vistas al Generalife, donde los jardines eternos nos recordaban que el amor, como los cipreses, resiste estaciones. Dejé la guía turística por escribir un blog sobre amores prohibidos en la España profunda, que se volvió libro, Susurros de la Alhambra. Ella, con su arte, abrió un taller en el Realejo enseñando a jóvenes LGTB a pintar sus verdades. Pero la redención no es lineal, conflictos residuales acechaban como ecos en las cuevas del Sacromonte. La prensa no cesó, un artículo en El País sobre el escándalo de Granada revivió fantasmas y mi familia, aunque Paqui mediaba, se dividió, tíos que cortaron lazos, primos que enviaban Biblias. Alicia enfrentó su propia tormenta, su padre, en un viaje sorpresa, irrumpió en el taller: hija, esto te destruirá. Vuelve a casa. Ella, con pincel en mano, replicó: mi hogar es aquí con Marta. Acéptalo, o quédate con tu orgullo. Él se fue herido, pero escribió después: si te hace feliz, pruébalo. Fue un paso pequeño como una aceituna, pero dulce. Nuestra vida se tejió de rutinas humanitarias, voluntariado en el centro LGTB, donde compartíamos historias con chicas que, como yo, habían fingido para sobrevivir. El amor no es secreto, es bandera, les decíamos, y veíamos ojos iluminarse. Viajamos a la Alpujarra en primavera, durmiendo en posadas de pizarra, haciendo el amor bajo estrellas que no juzgan. Allí, en un sendero de Lanjarón, Alicia me propuso, no con anillo, sino con un colgante de azulejo nazarí. Sé mi eterna Marta. Lloré aceptando y bailamos sevillanas torpes en la plaza, riendo de nuestra imperfección. Sin embargo, el último conflicto surgió de lo inesperado, un embarazo. No nuestro, sino de Paqui, y pidió que fuéramos madrinas. La ceremonia en Guadix fue tensa, familiares mirándonos de reojo, pero cuando sostuve al bebé, una niña de ojos verdes como los míos, algo se rompió en mí. Somos familia, no importa cómo, le dije a Alicia en el camino de vuelta, y ella asintió, trazando futuros: adopción, quizás, o simplemente nosotras. El clímax residual llegó en verano, durante el Festival Internacional de Música y Danza en la Alhambra. Alicia exponía allí, y yo leía extractos de mi libro en el auditorio. La noche de estreno, bajo los arcos del Patio de los Arrayanes, Javier apareció, rehabilitado, sobrio, pidiendo perdón público. Fui un cobarde, Marta. Disculpa. El público aplaudió su humildad y Alicia, magnánima, le tendió la mano: el perdón es andaluz. Fue catarsis, un cierre que liberó cadenas. Pero el verdadero alto, el que nos elevó, fue privado, en el Generalife al amanecer, donde los pavos reales gritan verdades. Nos sentamos en un banco de mármol, manos entrelazadas, mirando la ciudad despertar. Fingí ser sensible porque sabía que le gustaba, pero soy mujer, y eso cambió todo, le dije citando mi propia confesión inicial. Ella rió suave, y yo fingí fuerza, pero tu vulnerabilidad me enamoró. Hablamos de miedos residuales, el rechazo social, el paso del tiempo, pero concluimos: somos suficientes. El final es humanitario, no de cuentos de hadas, sino de vidas reales. Nos casamos en una ceremonia civil en el Ayuntamiento de Granada, con Paqui como testigo y amigos del centro como familia elegida. No hubo luna de miel exótica, sino un picnic en el mirador de San Nicolás, con vino y pipas, mirando la Alhambra como un testigo eterno. Hoy, años después, escribo esto desde nuestro taller, con Alicia pintando a mi lado. Nuestro amor no es perfecto, hay discusiones por tonterías, noches de dudas, pero es auténtico como el flamenco que duele y cura. Granada nos enseñó que los secretos matan, las verdades liberan, y el amor,
en su esencia lésbica y andaluza, es un baile en el filo del abismo, apasionado, controvertido, redentor. Y en cada atardecer, cuando el sol besa la fortaleza roja, susurro, verde que te quiero verde, mi Alicia eterna.